Xtareɣ-d kra isefra-ines, isefra n Si Muḥ Umḥend, s wacu i d-xedmeɣ? Xedmeɣ-ten s ṭṭbel akked lɣiḍa. Ur d-xdimeɣ la la guitare, la dderbuka, la ṭṭbel akked lɣiḍa. Ayen, axaṭer di lweqt-nni ines d wigi i yellan. Les instruments de musique, yella ṭṭbel, yella lɣiḍa. Yella ujewwaq di teswiɛt-nni, ulac ayen nniḍen. Ulac le piano-yagi, ulac l'accordéon, ulac ayen nniḍen. Alors, Si Muḥ Umḥend, ur d-nehdir ara fell-as, ferḥeɣ yeɛni mi d-newwi axaṭer ilaq ad nehder fell-as, mačči. Lukan ay iga deg yella lḥeqq, yenna-t Si Muḥ Umḥend, imi ara xeddmen ayen at les monuments i yerkul di kul tamurt, yeɛni si révolution di kul tamurt ad xeddmen akka. Ilaq ad as-xedmen un monument. Lakin imi tettsew, ur d-hdiren fell-as ula deg ujernan. Ur d-mmeslayen fell-as di tektabin, ur d-mmeslayen fell-as di ṛṛadyu wala di kullec. Ǧǧan-t kan ttun-t, iruḥ kan akka. Iqerḥ-iyi lḥal, ila am akken nekk ɛerḍeɣ, am akken xedmeɣ-as un monument. Axaṭer qbel ad d-awiɣ isefra-ines, mi ara tḥessem a Si uḍebsi-nni, qbel ad d-iɣenni, nniɣ-as di lxaṭer-ik a Si Muḥ Umḥend, a win i ɣ-d-iǧǧan lsas n lfen n teqbaylit. Ẓriɣ ma teslam-as neɣ ala. Teslam-as. Ur teslam-as, c'est un hommage i s-rriɣ, am akken ad s-xedmeɣ un monument. Alors, imi di lxaṭer-is, xedmeɣ-d isefra-nni-ines, mačči inu. D isefra-ines i d-xtareɣ, u xtareɣ-d ṭṭbel akked lɣiḍa yellan di teswiɛt-nni-ines, xedmeɣ-as taɣect. I netta umi i d-xedmeɣ. Mačči nekk neɣ i wiyaḍ, i netta. Bac ur ntetti ara. Neɣ akka, neɣ mačči akka? Iqqim-d ar imeẓyanen-agi tura. Imeẓyanen-agi d lferḥ kan, ferḥeɣ yes-sen. Seqsan-iyi-d ɣef imeẓyanen-agi, mazal ad d-rnun wiyaḍ. Rnan ass-agi s lejdat am les Abranis-nni, am win akken i d-iɣennan akken, Ǧamal Ɛellam, u mazal ad d-rnun wiyaḍ. Yidir-nni, baba-inu daɣen, il a un succès, axaṭer la musique-is elle est moderne, ḥlawet, telha, teɛjeb i Ṛumin. Attan tettɛeddi di France Inter. Ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ tin d lebli diri-t, yelha cci-agi. Meɛna ilaq ad iqqim uqdim-nni. Ilaq mazal ṭṭbel akked lɣiḍa-nni-nneɣ i nesɛa d aqdim, d llsas, ur ittwiddu ara. Ur t-ntettu ara, ad iqqim kan akken, d lfolklore-nneɣ. Alors, ilaq ad nesɛu la musique moderne, ad nesɛu lfolklore. Ad t-nesɛu irkul. Alors, imeẓyanen-agi, c'est normal, ferḥeɣ yes-sen, ɣas ur xdimen ara le même genre, mačči kif kif kan ara nxeddem. Nekkini moderniziɣ la musique, mačči akken ay tt-xeddmen zik i tt-xedmeɣ. Mačči akken i tt-xeddmen, nekkini j'ai employé toutes sortes d'instruments, xedmeɣ le piano, xedmeɣ l'accordéon, xedmeɣ le violon, zik ula ḥedd iden, yettwasemma c'est moderne. Wiyaḍ daɣen, atan tura xedmen akteṛ-iw. Akka i tella ddunit. Akken testeqsiḍ ɣef kra n lemɛani n tuɣac-inek. Wid yeɛni, atan ur s-nefki lmeɛna-ines. Ur ẓriɣ ara keččini acu lmeɛna i s-nefkiḍ keččini s yiman-ik. Am Baba Ɣayuni, aṭas i s-yeqqaren ɣef Dda Mhenna yettgillu. Am tayeḍ, deg Iqjan, ufan as-id lmeɛna-nni. Mkul awal nesteqsa dagi, kečč s yiman-ik tenniḍ deg ɣer Leqbayel Domino-nni, rran-tt-id. Tura d tidet akka, kečč s yiman-ik sriḥ awal-agi. Tura, ayen akka i d-testeqsa, yella yiwen iɣleb-ik akken i d-isteqsa. Ɣef wacu i d-isteqsa, yenna-k leɣnat nniḍen akk fehmeɣ-tent. Ma sin akken i win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka ur tt-fhimeɣ ara. Yebɣa ad as-id-sfehmeɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as d lḥeqq-ik, nniɣ-as ihi aql-ak ad terjuḍ. Mi d-issefhem lfahem-nni, akka d-sfehmeɣ. Mi akka s-qqareɣ win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d. Arju si ma d-issefhem. Atan ur ad iyi-d-iǧaweb. Ur ad iyi-d-issefhem. Tura nekk, leɣnat ur zmireɣ ara ad t-id-fesreɣ kul leɣna ad ak-iniɣ wwiɣ-t-id ɣef yad-nni. Axaṭer ma yella mkul leɣna, kul asefru ad ak-iniɣ d aya d uya, ad yuɣal ad s-tekkes lmeɛna-nni-ines. Ilaq mi d-wwiɣ yiwen n lemtel, kečč ad tettnadiḍ amek d kečč ad t-inadin. Err-it anda k-ihwa. Acuɣer tura leɣna-nni timdel umqerqur n wemdan, nniɣ-as win yerran iman-is d amqerqur ad tt-id-lha. Tura mi ara tenniḍ mačči d nekk, mačči d kečč i telha. Mi ara terriḍ iman-ik d amqerqur, ad d kečč. D kečč i yebɣan. Safi tura akken i k-ihwa qqen-it. Anda k-ihwa qqen lmeɛna. Bac ad k-tt-id-ferzeɣ mliḥ, ma truḥeḍ s aderwic ad t-id-tẓureḍ. Ad ak-yini lemtel aql-ik, tessaɣeḍ yiwen d aḥbib-ik, kečč tɣileḍ iḥemmel-ik, meɛna qqar iman-ik seg-s. Ur ak-d-yenni ara isem-is, anwa. Alors, Sliman yella ad iḥemmel kan Sidi Sliman. Xaṭer nekkini d aḥbib-ik. Ad t-id-terreḍ ɣur-i neɣ ɣer wayeḍ. Ad s-tiniḍ, ur s-ak-d-iqqar ara anwa, d kečč ara ikemmlen. Netta yewɛa-yak-d kan d awehhi, kečč ad tkemmleḍ lbaqi. Tura zemreɣ ad k-d-ssefruɣ kan, ad k-iniɣ d aya d uya. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ akter n wayen ad d-qqareɣ. D lmeɛna, qqen-itt anda terriḍ, anda k-yehwa qqen-itt. Anda teqqneḍ ara din, ḍebber aqerru. Wa d as-yini akka, wa d as-yini akka, acḥal i yemxallafen, merẓen ɣef leɣna, wa d as-yini, wah, mačči akkenni. Yiwen ifhem-itt akka, wayeḍ ifhem-itt akken nniḍen. Tabba ma tesmerẓay akkenni, i tesɛa lmeɛna. Nekk ma yella ur tt-id-iniɣ d acu-tt. Ad tt-id-tibliyaɣ tura, ẓran d acu, dayen, tefra tmacahut-is. Neẓra ma d tamacahut, mi tefra, akken i tefra tmacahut. Mi tefra tmacahut, dayen. Mi nekk d timucuha ur nefri ara, a wen-d-qqareɣ, ur frint ara, ilaq ad s-nehḍ amek ara tefru. D lmeɛna ad d-tesmektiḍ kul ass, ad tesnehḍ aniɣer terra. Zemreɣ ad wen-d-sekneɣ acu ad d-qqareɣ, neɣ acu, ma tfehmeḍ, tfehmeḍ, ma ur tefhimeḍ ara, berka. Tura tfehmeḍ. D acu nniḍen daɣen? Ayen ur twalaḍ ara yeɛni fell-as, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ asefru-nni, lweḥc-nni t-id-aɣ uqaquc. Tura qbel ad awen-d-iniɣ lweḥc-nni t-id-aɣ uqerquc. Uma-agi xedmeɣ yiwet leɣniya d tajdidt. Ɣef acu i tt-id-ɣennaɣ? Ɣef at laxert. Nniɣ, ẓrem tura at laxert, nekkni ma yemmet yiwen, ttrun fell-as medden. Ad ttrun acuɣer, ad ttrun imi yemmut. Tura, nekk xedmeɣ yiwet ɣef at laxert, d at laxert d igan immuten ara yettrun ɣef igan yeddren. Marche arrière. Ad wen-d-iniɣ kan isefra-ines amek, tura bac ad awen-d-iniɣ ẓriɣ at laxert. Ur ten-ẓriɣ ara. Ulac win d-yuɣalen si laxert. Ad wen-d-iniɣ mlaleɣ-d yid-sen akkagi, ur tettamnem ara. Ad wen-iniɣ walaɣ-ten, qqimeɣ yid-sen akkagi am kenwi, ad d-tinim awal d lekdeb, ad s-tinim kan, ɣas ad d-tinim d ṣṣeḥ tura, mi tekkrem seg ad tinim ahen yeskaddeb. Xaṭer at laxert ulac win ara ten-iẓren. Meɛna, ad tamneḍ, axaṭer ur d-nniɣ ara ẓriɣ-ten, nniɣ-d urgaɣ-ten. D targit. Urgaɣ wid yemmuten, urgaɣ wid yemmuten, ufiɣ-ten mazal ḥyan. Steqsaɣ d acu ten-yuɣen. Ziɣ mazal deg-sen urfan. Ad trun ɣef widen yeḥyan, nitni ar medden mmuten. Tfehmem akken kkren-d ad ttmeǧǧiden ɣef wigad-agi yeḥyan, nitni mmuten, ufiɣ-ten ad trun. Nniɣ-asen acimi tettrum? Xaṭer steqsaɣ-ten, heddreɣ yid-sen di targit. Nniɣ-asen acimi tettrum? Tixret ad tɛeddi talwit. Nniɣ yekfa fell-awen llum, u tekfa fell-awen ddunit. Nnan-iyi nettru, ibeddel lqum, bɣan ad nekren tajaddit. Nnan nettru ɣef win i nessen. Netta ttaḍsan medden fell-as. Ḥesben-t am win yemmuten, amzun rran timedlin fell-as. Yeḥḍer meskin mi t-werrḍen, fayda d axemmas. Ad ttrun ṣṣbeḥ tameddit, ggumman ad ssusmen. Figan tɣur ddunit, ad teddun mazal ṭṭsen. I wid inekren tajaddit acu sen-d-iqqimen? Tagi d leɣna taneggarut, ur i tt-id-xdimeɣ, ad tt-id-xedmeɣ ur tettɛeṭṭil ara. Iqqim-d tura ar tmacahut-agi, mačči d lqerquc. Tamacahut, lḥiwan-agi, wala d lehwayec. Tura, Yiwen wawal kan. Deg yisniḍ, tura ɣef widak yeḥyan, awal kan, awal ɣef widak yeddren. Lmeɛna tura. Lmeɛna, mačči d lmeɛna, lmeɛna yiwet, comme ça, yiwen. Lmeɛna tura. Tura mi d-nniɣ aḥyan meḥsub d taɛrabt. Lḥaya zayt, ad d-ddmen taɛrabt, Lezzayer, tɣiḍ-ak d taɛrabt, ma dinna.